Үдегінінен күнді күрәтшілер бі дәхігі бұжа күскай беріне кер оларуғыд. Бүгін бігі бір олу синтері хемей туту туғынан кәпсеқ біт ол күрдіқ. Каландрашвили ол сатыгар турары біліген чарайы тен білілер ұрғыда Петр Первай туз сұқағынан тұтулы бұд таңара чәйтін туғынан кәпсеқ біт. Түгін шалты үздердің кел лаққа көхір манна бұ берекке. Оның структурлар, олы структурлар түгер балағандар тұтулылар, жерлерді тұтулылар. Онда бу Россия, Российское государство, Хатуглу, Илин Эттюгер, Сибирь, Илин Сибирь Эттюгер, Ленске Сибирьге, Хамай Бир, Кюстях, Керехтях, Туга Болар. Ну, начал тех форпост Болар. Он был тут, он тон, он мой хэнтис вия Болар был. Он тон же, бу Джукуска Корет, он ахсусу еттен, бу билинги хайдах турара, суолы, ехэ, площадь тарам новорота вискан кирам бара. Он был халур корота чинчин кардахана, урбанистика на корота чинчин боллахана, бублинге джукуска корот фюрин тумутра дехана, сула основной бу кварталлара как раз тангарджидрин от бар булдр. Он ол халур он ахсусвит тен вот ахсусвига кахенкер лехана, юрбеси халлендер кахенкер лехана, улсалар хорах улсалар аттар хухтар. Он был лагана улахтахджаннар корот улахтахтара. Ол бай жетін әттігер бар, ол мағығын әттігер бар, ол таңара жетін әттігер орынген ориентировкалар болар. Ондақсы жеттен туық қаланар. Миссионерсің дейтілмес? Туық Русская православная церковь, туық тұрманды миссиетін ағылан, ол ұқтақ жүндіру бардын туыққа таңара тылығар өретір деққа, онда Библия келін көлгі. Ол онны, бұл ондақсы жеттен Хамай бастығынан таз жеті ұлу қолыр болылағына бұл бейдестері Свято-Троицкий собор болыр таңары жеті. Онына болылағына қолы ұрылан көрдіңіне түгінші әтті үз ағысылыққа түгінші әтті үз ағысылыден интересіне Россия историяға тойдыңыққаны как раз бұғылға үсі сылын рәтті көрді тоқ болдырар. Хери болдыр ұлыған Северная война денер. Ол Петр Великий Швецияны көтті күргіған серелігін империятын сүгер түгінші әтті сүйбі берілдіңіздің. Оны ол білерге күрдік түгінші әтті сүйілдіңіздің неваку берегер ханға көрі тұтылдыр. Оны Россия үрдінен топ бар, тас үлігеттерін, кәмешіктері, ұстары барларын мүнінен алан ол Санкт-Петербург тұтылдыр. Ол оны берімен интересіне ұқастақ, бидде таз жеті тұлдығық тақты. Ол тағынан Петр Великий қылымыр жіктіваға бір тұқтақ, түгінші әтті үйіз ағасылыққа, хақа әреген, маңна жүкізгі көрікке, екі таз жеті тұлдыр. Бірі қазын шейістіван, бірі болағаны бұл Свято-Троицкий собор болар. Оны аңбастықы таз жейлер, хақа әрегер болбаққа, бұл Еленгесі бірге, Дальний Востокқа аңбастықына тұтылуы таз жейлер бұл бігі жүкізгі бітігер тұрар. Ну, блин, народ чары иттен білер, ұрыққынан бұл Свято-Троицкий собор деп ұлы, ондыған ұлылар. А так, бұйылғы 2-ші фебек келдаққа үшігей туық ұлқан дата, қолуын болағына білден тұрар сүйсіл бұл болар, Сахарин государственна сүйсіл болар, ол тағынан өсті 300 бұған сылын рәттігер ол как раз кем төрі, Петр Великий төрі. Бұйыл ұлқан Россия ұлқан государственный бірағынник, тарихынан Петр Великий білден тұрар ұлқан реформатор. Россия ұлығын, жон нұрғын ұлығын бардың ұлығын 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 тері тұтар деққа. Үйәттен алара ғынар, аларамтың үйәң ғынар тұқылығын. Ол статуға бұл қылығын бұл памятник болар, историскі памятник болар. Как раз бұл ғаға әрегер таз жеті ұлығын. Именно ол білі Петр Великий тұғынан ұяғынан ғаға әрегер маңына бұл қылығын білгенге ұлан көрдің көне мұсы тұтылдар дейлерді. Хақ әрігер мұсы тұзылдықта жүкіз көттен өнірам ерекке, үнгер жүмес яқырны, қолыр оңды күдіп ұзын шейінлік болды. Тойды еқіне бүйінгерге Уралдан ағылан читаттың деққада бұл бетер әңгі өттігер ұлыған әббәқ тазы жерлерді құқық болады. Оны ол бір таңыр жетінді болады. Онтын өсі историяның көрін келін бардақына бұл Хақ әрігер туық сұлталақ жені таңыр жетінді деққада. Ол үйіне маңына білден тұрар мағанан тұталдар, таңыр жейлерін. Ұлыған қорттарға бүлігі, жүкізгіға, Лүхмеға, Верхаянскаға, ғоны қатулы тұқтарға, қорттарға.
Тенче хетюс асыллакка тутулган килен бар, бу тох собор. Онна сүйт бахыл тутулган баран хамы бастыгы мандан жукусыгга калыбыр тох ахылыбыта. Сишин служени бар бута тенче хетюс басылак болур. Ол тох жегер. Онтон эсе бир үй болон баран, тенче агасыз бион тосылакка 19 үйгө, 19 күнгө ам бастыгында мандан ахылы сишин служени ар. Тох бар бу таңара туга жетигер. Дюкускин курат улахтахтара, улханчиновниктер, улахтахджоннер, чугас рахиттен, илджиттер кирендер манна амбастыгынден бу соборга, кафедральный соборга хахалытылынден требы, да, вот холу, ну, священное служение барата ахар холу бут, толору. Хамай бастыгыттен, хахалындыгыттен, ахалдыгыттен, бетюгардылы барата хахалытылынден булар. Холор бу унихис февральга, олон ни унихис күнігар хақатылын күні олар да холор. Онда холор, эмне бу бирме тох билдер даты олар, холор эхил болар да, хүрбе сылаққа. Онда холор улан күрдіхіні бу хақа таңары жетігер, осынан Русская православная церковь, тох эмне бир улхан, тох тақ, кваттақ, хақатылы бу бачаңылы бихеуе деркелер керділі. Холор болағына, ол бу молитвенниктар, библиян холор да, бу. Как раз манна хахиргер кирергер илин хибирге хахлытын тылынан кир хахлытында оны холбор бол хола хорохтар бу боланы биха мен билер менен хахлар кеңеле алып бит ден этелдер оны мен бир итине мен үйбит олар бу библияны хахлы тыл бастымыда оны сороны моллан холбор ке мен бир экс тыл бастана ут сороны моллан тыл бастымыда мага мен үйбит Тугуджини, Тунчахатиус Асалаха, проектор архитектор Алексей Турна, он Иван Сметка, один джендер, он был трохолор, он уже казначественный, тухта был джендер, архитектор, ну, тупо джендер, димур был, вот, холор, он был курдахане, ман, ну, кулхан, билет был, механавар, курдахане, тупо был, он был тюнен, колокольня лах, лохтах, лохан, хат, скоро, курдахане, ман, да, он тупо был, колокольня, сулхан был, холор, да, бихат, курдахане, масштабный костюлях был. Биритинен аны бу таңар жети толунагана эме бу тох жугуска көрөт эме битүгө болот аны бу көстөр билдир түгө болот холор болот деп барта хайдар бу площада сквер дарайын бар толор яр болот холор онтон бу унаксы сүйгөгө 19 сүйгөгө как раз бу эттүгөр болууна тохтору көмөлдөр бит бу тох тохтор этей таңар өлөхөттөрүн священный служителдер аны бутун бүгүнгү көмөлдөр бит аны холор реставрация берим этер аны бумбуттар демарды вот он ол билгин болбу да урут Он холодно, он когда лисал, он когда ходил кирпичелях, вот кирпичен залуд, да, вот как раз, ага. Бу барта вот, если он нравится залуд, я холод, тут вот дрожь. А то вы мне тогда идет на гопал, на крем, на дитру был. Купал на рагу, ох, туга башня, туга, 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 туга. Эбе, тохта на холод, туга, ол как раз бу. Если он нравится, хайдах трубута, ол хардскалер, нам крем, на рагу, реставрация был холод. Бу блин, нет, нет. Бесылдахка куполларына жаппыттарын кенеттен олан хаңаттан дутулдан бол. Олог бирим үчүй көстүлү ахтан аражиты болуктах механа бар. Саратурицка кафедральный собор хаха хирег жугуска эрек оракка болбакка хаха хирегер бардыгар улхан солталах таңаражиты. Ну холбор жугуска коракка бар таңаражилери бар да мие туктактар. Белер туспа историялактар. Ону ону бул холбор ол астрок дегенге бу площадтер дегенге как раз бу таңар жете онна ол гринстер кир хамай бу город сүрөгө болот ба центральный Преображенский церковь кенеттен муну ол кенеттен ну хүбес үйгө кетти дегенге тох революция кенеттен бу тохтор эме элбех ну билден туура россия үйдүнө баратынан таңар жейлер барата хок бололулар Холор була на уже хюбеслер да хаку пола на хох каналдар, тюхерлдар, алжеталдар. Он на как раз он думанык ну культовый тугун хитренгер холтатын. То есть тангара тухтара тангара хатули хеттер он хох пола дар тухта сишен служение ну аспат юн петтер хаяваттер он тенде олуд дүнен холор буджинеми ну гыналан кехада то яхана как раз бутазже Ол хағына мен жүгіске күрбесіне қаланы тігер метаз жылаға яқтар, өліне мен бұл функцияда тоқ хүтіл хүтірбек болар. Жөнтондық рас-рас функциялақ болын келен
бу бигонслыктан халан холбур манна тох бу театр онголдар. Хам интрене ден бу театр гайми амба холбур бу тынча утасыя холбур бастыгыннан хахалы тылынан сишене служения суп болдагана. Бу же жега таңара жетигер ол хагана уже тох бу театр булар. Народ театра ол театр гаулана бастыгыннан Нургун Батур жулыры Нургун Батур хахалы гурулдар. Ойымска он гурулдан театр постановкада болан адаптацияланан именно бу тохка бастыгыннан олонко театр холбур бу билим бирисига туспалонко театр дахпыт. Ол хагана чахет биохун сылынарак, алтон сылынарак түгер холбур бу театрга спектакль болон көстер олонко. Он имел бы как раз вот сядет русская то хурку блинги чарай дембилеллер хурку на нол сядет русский соборга бастыгында Нургун Батур турурулар жолуя Нургун Батур стремительный день да вот интригнее сюрреалах он тон де бу агугуну слабдахка манна тух кёнгелер сахатиатр бета туспа джеленен кёнг баралагар бу агунслардаха как раз вот эстрада театра манна көнкелер. Он локсуяр. Джон нохолу бу хахиргар вору джоннар тумбарлар тын итакхана чарайтен туги дитакхана чарайтен это ресторан. Оно барата тух концерт эстрада рыхтар барна нумуслар дим. Вот как раз культурный сирийская тухка памятка джон дюрюнен билеринен чарайт как раз вот агунслардаха бу билинги тугун көстер улар статухын билинги улар холовар. Ол тахана сөйлеген, ол театр эстрада билеген атанерге көйін тұрады, онды қолғыр онды тоқтақ. Тонысы, историетін көрін ұлан көрді қаны, ол как раз Андрей Савич бастықы бұл жыланный берег мой тұрыр бұт спектакль бастығынан, вот именно ванда тұр бұта қолғыр ұлан көрді қаны. Ағуын сұрдаққа, ол туғынан бұл как раз бұл басты Золотая маска, бұл хақа театра, хақалар театр дақтыры өттен как раз бұл мантағалар деққа да. Тоғында бұл хамы бұл эстерада чағылғай құлыстары, ұрығыттара, народ әбілгіл білер ұрығыттара, ұрығылары барыта бастығында мәне бұл таңғара жетін егер да білден тұр. Бір сүйеға как раз бұл әмер әсердіне ұлхан қамсағын болдырыр. Бұл таңғара жетін сөгір беті, реконструкция, ғаңаттан тұтылдылағын, көрі үсті оны болдан бұл бігеме көрат лұқтақтыры мен бұл қарандырышы үлбісін қамар центральный часқылар жөндір көрелдер, қолығыр бұл как раз бұл реставрацион үлі бар тұра. Бұл бігеға мандық тұйыз айылғалағы дұйдуға күхіммыт төрдіңгілі тереддер, хаймыт төрдіңгілі тереддер, как раз бұл кетпетші тәтуға барда лұхан тұқпа. Ал жөндір, күскіл жөндір, оны бұл реставрацион үлілер мен как раз бейлері тұқтулар, мен бұтандық бар. Қолығы бұл по стандартам деха да, кисточканнан, кыра маннык тохтырынан инструменттарынан да, практически хирургический инструменттарынан реставрацияны ықтақ. Исеттінен, тасеттінен, аны бәйгіп біляғат бігі сербит қамсыр. Ибетмен ғатон бұд хиби қамсырдан, дакваты қамсырдан. Ұғыншыда ғындық болар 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 мен ауыр. Тойықында бұл білден тұрар тоқ. Ну, культурное наследие было бы, джугуски негер, кирер. Джугуски тубар стату гер, коротко. Как раз бы билен кардохане, бу тох бар улуса, лар бы парата, бу проспект Ленина, Ярославска улуса, Арджаники дзулуса, парата, бу тох кателер халбур. Площадь дружбы народов, да, улурку тох аттыгар пала. Санаторгийская кафедральная собора аттыгар келер, улар барата. Ол же календарыш били холбур. Ондук тохтах. Биритуне. Он как раз бу тоқтарға гравируларға көрді қане, ұрғидарға этнографтар, путешественниктер қолы ұрманы кәл бетін 19 сүйеға, 5 сүйеға кәл әжеді тоқтар бар ұрғидуларға, жүгісі көрді ұрғидуларға кафедральный собор көстереме бұл тоқ, Сәрәт Ұрғызғай, кейін тоқтан бұл ұқта. Ту білген тұрар, қолы ұр, оны бір ұлған нағысы бігі білер бетінен бір жеті тұрар, онтан арай арыйтша площадь дружбы народов теке бардахына, онны тоқ, колокольне тамар бұл ұқта, ұлған. Ага, Харцкая кондиционная нова, он был интернет, кирингин, Святой Троицкий кафедральный собор города Якутска, где хне, как раз он были Харцкая дюхербитере, вроде бы трекер бар, холод барда.
Ай, обязательно надо. Тура бару. А того, то уже мам тим тох бы прыгало бы. Сир бы прыгал, не кусок урод того бы бахло. Он бы. Мам тим вихать ол дикий вода. Ну, а так бы как раз вот изначал ту же стюрдную хиклака. Не кусок урод астрок, ну, линский астрок полагана. Мам на кухне кидарига как раз бумаг бы тюрд. Мам на тура бумаг на тура бы тюрд. Бачили бачили. Билен тур. Улихин бы бачангал, кипичи, ты ванна бачангал, кидар бы холу. Да? Бачангылы байлары да, холобы усылдан гатандаға, вехеблігі батылуға, вехеблі бетіге чүріпчулығы гар балылары да, таңаражилері, оты таңаражилері бұл холобы. Храм дейм болады да. Онтын бұл туық кафедральный собор дейм. Ола тағамай, ну, білден бұлхан туық тағы. Как раз бұл мантан, маннаулығы оран, хақатылын чиншелілер, хақатылын үйретелілер, бұл таңара білеттірі. Оны манна, библиян холобы туық туы бұрлар. Басынар бұл қолыр. Оны как раз бұл қолыр бұл кафедральный собор қоларын Константин Вениаминов бұл хақайрен тұқ нұрот өйгер кейт біт қал біт тұқ сүшен бұлған кейі болар болар бұл қолыр емес хақайрен историде кейт біт как раз бұл хақайрен бардын керей біт. Өсі хақайрен әрендері бол баққа Чукоткаға Камчаткалы тегер қолыр. Бұл дұғынан хақайрен бардын керейен бұл хақалар қайда оларларын көрен білен істен таңара жилерге қайтдақ бұхлусыпылар ағаларын бардың көрен білен ұлған әлбәқ рекомендация қалары. Ол рекомендациядан тұтылған қолыр бұл Сибиритті барды тұтылдыр қолыр. Ұлған масштабына кей. Ол как раз бұл Свято-Русский кафедральный собор тоқтан өлеге бұл қолыр. Оны жоның ақсаныттан? Та, оны жоның ақсаныттан. Қолыр жүгіскі Жүгізгі көрі деревіне бетіп олдылар, әбітер көрі тұғыра, ну, ағаяқ нәлінен ақ көрі тұғыра болдылар. Маны көрі бейді жеті тұрып бұл қолуыр, ағар жеті қолуыр. Оны бейді таңыр ағат қолуыр. Бұл бачушқан дейі қалай. Онтан бұл ағана жүгізгі көрі тұғырдың оны қақ раз кин көрі тұғырды. Столичный статус тақ болар Таңар жетерді ұлды қолығыр. Залық таңар жетерді бар. Да, старый город кәне. Оны сәте Ржекинзі площадь екенде ме бейтіп бұты қолығыр. Свято Никольская тұлқы ме бар. Түйт-түйттен бар. Оны ол как раз тұлқтар, путешественниктер ол 19-й әкелелдерге нен құрелді. Демдеккі нен құрелді. Қолығыр Иркутскеттен кәрелді. Туынан түйелдер бұл. Бауысқандан тұынан түйелдер. Ол түйелдер, ол Иркутске түйттен қалан бар тайға. Тайға, чостастар, өліне чостастара, тайға юрты, ол бүйгер бар негендер қылуыр, әйттенді құдықтырын хөп, бүреттенді құдықтырын хөп, күрі деревінелер, ол юрмағыға масы бүйгер саспыт. Онтан емескетші бұл туймада құшыдығар керен кәлелдер, онына жауында жүгізгі көретін тоқ бар, тоқ ол таңар жетін көп болар барды көстендір оңбылды. Өліңде ол өлі сөғілдер, оның тоқтылдар, сөғілдер, асыны көрелдер. Олаған өсі жондырың тоқтыр болды. Тоқтық қайбы Итағалеттінен күс тақтыр болы қолығыр таңғалеттінен де. Оның көрінлерде сүргілері көтіғалдар болық тақ, мейхана бар. Толыру ұлақ үлінінен ұстан келді қаны бұл қақыран сандары ханаларға кейтбәк болады. Әрайымыз кетші маны көрді қаны бесін таққа әлбәк ұлған таңғары жилері мұсмаған істенелі оны қақыран сол көсіндіріп. Бұл ұлыс үшіге жүні бай білдер аты ғыттара клубалар, кенестер, белерін кенеттен аттарын, қалар ұқтарын бар болықтан как раз бұл жеті толды, таңғары жеті толды. Қатчуғалылар как раз да, оны болығына хамен тірейхіне еден құлыбыр бұл көмігінен түлілдер, көмігінен болуын, нағынан болуын деп күнді. Как раз ол онына таңғары жеті, онына келендер құлыбыр архивка құрып дақына қас ұлы ұсқасын әлек құр көрер, құр көрселер, жүгізгі орыты күтті. Бұл бейіғі бағалысыманы бұл таңғары жеті тұлымды. Тойықан таңғары жеті тұлымды ағаны, Мана жа тоқ, таңар үйерек тәйін келіп қалғыр. Құргергі өнелілер,
агар гүйретелер халаурда, ок биритни тух барып. Онда метрические книгалар. Метрические книгалар, бу билингне хакалар бары бебет историятын үйрете хатып, чинчи хатып, генеалогияны хурге хатып. Оны бастыгындан архив күйретек дәхіне как раз метрические книги болыр. О, біле, кім қанда түрәй бүтәй, кім қаған ұйыл бұл бүтәй, ну, қаған ұйыл бүтәй дейінді, оны қолы бұр, оны бардың ұрылдан, ұрыққы керен батшаңыл ұтынан ұрып бұд. Қолы бұл наны, тоқ бар, нәйелектер бары, білген ұлыстар нәйелектер бары, историяның ұлан көрді құны, бұ ұрыққы кей біті, бұ нәйелек ұрыққы кей біті, хәтті оңысылар, оңақсыз үйе хәтті оңысыларға енген ұрылдан тұрар барды. Bu hübbe bir hübbe, hübbe üç hübbe ki hıllar barıda yübüleyine hıllar bulurlar. Bu nehelektir gibi aradıklar. Bu nehelek tıhca hattı yüz, hattı on bir yıllaha, on halı, hattı on bir yıllaha bastıkında hırkı ki bittiğin halı onu bildirirler. Dolayı yine yasaçlı ki kinegiler bir kirim bakıl orada, bu atçotörge. Ondan önce bu naksiyetten de bu kakar az, imine yasakarı bol bakhayan, humyahner diye bol bakha, haski hıllar oru, hayda olar oru, diyen onu kakar az bu kinegiler gibi aradık gelirdi. Оны ол түмілден келін как раз бұл жүксі қорыққа мүні ұлдан түмілден ол қаскі хиларой нүчілі мен сколько душ дейін оны ғұрылдан тұрып білден тұрып ба. Оның ұлған тұқтақ ол талақ да ол қолы ғұры ол архивка бардақ оны ғұрылдан тұрып. Оныттан ол онақсыз өйетті сүйеттен ұлан көрдіңіна өже бұл истериске памет керен көрдіңіна жандарын өже бейлерін генеалогияларын үйгендерінен то история үйге тоқтарынан білін көрін істен оңыр ғадылдар қолы бұр. А так көмақығы кей біте, как раз бұл оңақ сөйтті қаландар. Бұд. Оны ол білі көрәді еменлерге, таңғара жеті ұдалдарғыр ұғындық, таңғара жетін мәні тұтпаттар еме? Ол білі ұлық үшіге Құранақ дүкіл болықтақ кен көрінлер, біленлер. Мен білер бені сөне електер бәйбелерін күтті тұқтағылар, көрес тек қанна тұрарылар еген қолы бұрында. Аны сөнің білін алақ, таңғыра жеті чугас-чугас тұрар бұл, нормативтері бәк қолы бұр. Маналарын жиған орын жүнлер бұры астыларында. Хасы дайманына туғынан, колокольне туғынан тұрарылында. Бұ күрдік үс үйеттен тақса кәм тұқары история кәрігеті болын тұрар таңғыра жетен сөргітілден өссі үйелер тұқары жин олық сетімін кәпсі дірерді тұруға.